Hallelujah. Hallelujah. Kwōn jemaroñ ke kile Anij im leḷọk elōñ kabbokbok ñan e ilo ad Ewōr jete ej ri jeraaṃṃan raelepen rainin, emaroñ ke ba amen. Ewōr jete ej lo an Anij lotok būruon ilo ālikin raelepen rainin, emaroñ ke ba amen. Hallelujah. Nōbar Anij Jisōs Kraist. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an. Hallelujah. Ke ilo arro ri jeraaṃṃan im ri ṃōṇōṇō ālikin raelepen rainin, ilo kōjeraaṃṃan eo an Anij, bwe ikōṇaan barāinwōt bōk ilo iien in iṃaantata. Ilo etan eo jiṃor, ikōṇaan bōk ilo ālikin raelepen rainin, ṃokta jān arro wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan jabdewōt, ilo iien kabuñ jar in ad wōj, āinwōt juon raan in Sunday eo me eṃōj an Anij kōjenolọk ñan kōjro. Juon raan in ad wōj bōk kōjeraaṃṃan, eḷaptata kaṃṃoolol Anij ilo mour kein ad wōj kajjojo. Juon wiik in mour, juon wiik eo aetok, jaar lo an Anij kōjeraaṃṃan, jaar lo an Anij oṇaake, jaar lo pein Anij ilo men in jeraaṃṃan ko an. Bwe ilo ālikin raelepen rainin, ikōṇaan kokobaik būruōrro ālikin raelepen rainin im lelōñḷọk kile in iṃaantata ñan Anij eo me ej Jemād wōj. Elōñ ro jined im jemed ak Baibōḷ ej ba āinwōt an bok in Sam, renaaj eñḷọk jān kōj, ak Anij ej juon Anij in iọkwe eo me ej Jemād im ej Jemād ñan indeeo. Bwe ilo ālikin raelepen rainin, ikōṇaan kokobaik būruōrro eo kōjro ar kobatok ālikin raelepen rainin ilo juon wōt bōro, juon wōt tōmak. Ikōṇaan kokobaik būruōrro ālikin raelepen rainin im lelōñḷọk kile in iṃaantata. Ṃaan jān kile otemjej, ikōṇaan lelōñḷọk kile in iṃaantata ñan Anij Jemād eo ilañ eo me ej unin kile otemjej. Lelōñḷọk im ba Anij koṃṃool kōn mour kein am wōj kajjojo. Jemaroñ ke ba ippān doon im ba Anij koṃṃool kōn mour kein am wōj kajjojo. Juon, ruo, jilu. Anij koṃṃool kōn mour kein am. Hallelujah. Eñin Anij ekōṇaan bwe jen kwaḷọk ad kaṃṃoolol. Anij ejjab kōṇaan bwe jen rūtōl bōro, Anij ekōṇaan bwe jen jeḷā bwe rainin kōjro ejjab bar ri jajeḷọkjeṇ ak kōjro ej ri jeḷā. Im ilo arro jeḷā, kōjro ej jeḷā bwe Anij eo ej Anij in men otemjej. Jen kile ilo ad pād im mour, lelōñḷọk kaṃṃoolol ñan e ilo mour kein ad wōj kajjojo. Kōj ilo iien in eṃṃan wōt, ikōṇaan bōk ilo etan Jetōb Kwōjarjar eo me ej arro ri tōl im ri kōjparok ilo epepen in āliktata, ikōṇaan bōk ilo etan Jetōb Kwōjarjar im jerbal in an, ilo etan rūkaki ro reḷḷap, kab ri pālōn ro otemjej an eklejia kein an Ṃajeḷ New Fellowship Church, im rej barāinwōt jutak ilikin lokatok ālikin raelepen rainin. Ikōṇaan bōk ilo etan wōt jiṃor, lewōj juon naan in iọkwe in raelep, lewōj juon naan in welcome im karuwainene tok eok ilo ālikin raelepen rainin. Ilo arro naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo anemkwōj in kabuñ eo me būruōrro enaaj tōl kōjro ilo ālikin raelepen rainin. Kwe ikōṇaan bōk ilo etan jerbal in an Anij im lewōj juon naan in iọkwe in raelep, naan in kile im kautiej ñan eok ilo ālikin raelepen rainin. Kwōj lukkuun ruwainene arro koba ippān doon im ṃōttan doon ilo raan jerbal kein an Anij ak eklejia in an Anij eo me ej an kōjenolọk ñan kōjro ilo jukjuk in pād in. Elōñ eklejia ko otemjej ioon jukjuk in pād in jān peer im peer tok ñan ijin. Ak eñin ijo Anij ear karōktok kōjro ñan e ñan arro kautiej e im kaṃṃoolol e. Āinwōt an bar karōk ro jet ilo eklejia ko jet ijin. Jejeraaṃṃan rainin bwe elōñḷọk eklejia ko jej lo an naan in Anij eddekḷọk. Jej jab baj ilbōk wōt kōn men kein me rej waḷọk ak jej kaṃṃoolol Anij kōn ke ebar ḷapḷọk an jerbal eo an Anij ilo jukjuk in pād kein ad wōj ri Ṃajeḷ. Im kar kaṃṃoolol Anij kōn men kein ej kōjeraaṃṃan kōj. Kōn ke ta, ko būruod wōj kajjojo, jeḷak lukkuun wūjlepḷọk būruod ñan Anij āinwōt an ba koṃwin uraaktok innām inaaj uraak. Eñin jej lo būruod ke jemaroñ in lōke Anij im kile Anij ilo mour kein ad. Eñin unin an kōjeraaṃṃan kōj kōn naan ko an, kōjeraaṃṃan kōj kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Ekwe ālikin raelepen rainin ikōṇaan bōk ilo etan Jetōb Kwōjarjar im jerbal in an im lewōj naan in kile im kautiej eok ilo ālikin raelepen rainin. Ba bwe kwōj juon ri jeraaṃṃan, kwōj juon champion kōn ke kwōmaroñ in utūk aiboojoj an bōtōktōk im kanniōk. Eo me iien otemjej kōṇaan ej itok ñan kōj im eḷaññe kōṇaan ej itok ñan kōj, jebkoko, jebkoko in mālejjoñe kōṇaan kein an bōtōktōk im kanniōk. Ak kwe eo kwōpād im ilo jikin kabuñ in raelepen rainin, ikōṇaan ba ñan kwe ke kwōj juon ri jeraaṃṃan, kwōj juon ri-win, kwōj juon champion, kōnke kwōmaroñ in kaarmej jete kōṇaan ko an bōtōktōk im kanniōk im itok kōnke ewōr juon Anij eo būruōṃ tōmak ke epād im emour rainin. Amen ke armej ro an Anij? Kwōj lukkuun juon ri jeraaṃṃan. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Anij ālikin raelepen rainin. Ilo arro ri jeraaṃṃan, ilo arro ri ṃōṇōṇō ālikin raelepen rainin, ewōr jete ekōṇaan nōbar im kaṃṃoolol Anij eo an kōn mour eo an, emaroñ ke ba amen? Hallelujah. Jen bar leḷọk kile ñan Anij ilo ālikin raelepen rainin. Eo ṃokta jān arro wōnṃaanḷọk wōt ilo nōbar ilo ālikin raelepen rainin, āinwōt ke ejjeḷọk juon men en kōjro maroñ in leḷọk ñan Anij ro jeiū im jatū. Ak nōbar eo ilo būruōṃ, Anij ej ṃōṇōṇō eḷaññe ej ilo būruon nōbar. Āinwōt an kar ṃōṇōṇō ippān karijeran Devid, ear juon eo ear kanooj lōke Anij im nōbar Anij ilo tōre in mour ko an. Ekwe kōjro ej mour rainin ilo arro ri ṃōṇōṇō, ilo arro ri jebanban kōn men in jeraaṃṃan im ṃōṇōṇō kake. Ekwe kōjro en keememej Anij ilo kaṃṃoolol. Kōjro en jab baj āinwōt ḷōṃaro me Anij ear kemour er jān lōba ko aer ilo aer ilọk reṃṃanḷọk in kaṃṃoolol. Im elōñ ro rej pād rainin jebanban kōn kōto in me ej kūto jata. Im meḷọkḷọk ke Anij eo ej an kōto in. Ekwe, kwe eo me kwōj ṃōṇōṇō kōn mour ṇe aṃ, kōto ṇe kwōj ukluk iṃaan kake, ro nejūṃ, baaṃle eo aṃ, ekwe kōtḷọk ñan Anij ilo kaṃṃoolol ak būruon kaṃṃoolol ilo ālikin raelepen rainin. Jen bar kile Anij ilo aelōñ in kabbokbok ilo ālikin raelepen rainin. Inaaj riiti tok ṃokta jān arro wōnṃaanḷọk wōt ilo juon chorus in nōbar ilo ālikin raelepen rainin. Inaaj riiti tok juon Sam in nōbar ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin. Jān ibwiljin Sam kein an, 92 Sam, ña ij riiti tok 1 ṃaanwōj ñan 12 eoon ej ba, O Anij eo eutiej tata, enañin eṃṃan aṃ al im kanooj kautiej eok. Enañin eṃṃan am kaṃṃoolol eok am Irooj, im kwaḷọk jouj im iọkwe eo aṃ eḷap ilo jibboñ otemjej. Kaṃṃool eo aṃ ilo boñ otemjej. Ke kōmij kōjaki kein kōjañjañ ko, im ke kōmij kōjaki ab ko. O Irooj, jerbal ko aṃ reḷap rej kalōñlōñ eō. Ij al kōn aō ṃōṇōṇō kōn men ko kwaar kōṃṃani. O Irooj, enañin ḷap jerbal ko aṃ, enañin ṃwilaḷ ḷōmṇak ko aṃ. Eñin men eo ri bwebwe eban jeḷā. Juon ri penawiia eban meḷeḷe kake. Ri nana remaroñ eddek im lōñḷọk āinwōt maro an. Im aolep ro rej kōṃṃan nana remaroñ jeraaṃṃan. Bōtaab kwōnaaj lukkuun tọọrḷọk bukweer. Kōnke kwe, O Irooj, koutiej tata ñan indeeo. Kōm jeḷā bwe ro rej kōjdat eok renaaj mej, im kwōnaaj anjọ ioon ri nana otemjej. Kwaar kakajoor eō āinwōt juon kau koṃaan awiia. Kwaar kōjeraaṃṃan eō kōn lañlōñ, im iar lo aṃ anjọ ioon ro rej kōjdat eō, im iar roñ an ri nana liṃō. Ro ruwānōk renaaj eddek im lōñḷọk āinwōt ni baaṃ. Renaaj eddek āinwōt wōjke sidar ko ilo Lebanon. Hallelujah. Amen ke ro jeiū im jatū? Ekwe, ilo arro ri jeraaṃṃan im ri ṃōṇōṇō, ekwe, kōtḷọk būruōṃ ñan Anij ilo kaṃṃoolol. Juon jutak ippān doon ilo arro kautiej Anij im kaṃṃoolole ilo ālikin raelepen rainin. Nōbar eo aṃ bar juon alen. Ej juon men in kaṃṃoolol eo kwōj kōtḷọk ñan Anij ilo ṃōṇōṇō ilo ālikin raelepen rainin. Hallelujah. Aō Anij eṃ. Aō Anij eṃṃan. O aō Anij eṃṃan. O aō Anij eṃṃan. Hallelujah. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Ewōr jete ej ri-bōnōnō? Ak ewōr jete kōṇaan bar wōnṃaanḷọk wōt ilo juon Anij nōbar? Hallelujah. Ejjab juon men eṃṃanḷọk jān nōbar Anij. Eḷaññe kwōnaaj juon armej in nōbar Anij ilo mour eo aṃ, kwōnaaj juon eo eṃōṇōṇō. Jekdọọn ta naan in kiiō im baịra ko, ak kōnke nōbar eo ilo būruōṃ im kwōj ṃōṇōṇō ilo mour eo aṃ, kwōnaaj juon ri-anjọ. Amen, armej ro an Anij. Hallelujah. Inaaj riiti tok bar juon Sam ilo arro wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij kōnke ejjeḷọk juon men eṇ kōjro maroñ in kōrọọl ak kōjepḷaak ñan Anij. Men eo dein kōjro maroñ in kōjepḷaake ej kaṃṃoolol eo ilo būruōrro ālikin raelepen rainin. Im ilo 111 Sam ñan ej riiti tok aolepen, ej ba naan in nōbar Irooj. Koṃwin nōbar Irooj, inaaj kaṃṃoolol Irooj kōn aolepen būruō ilo iien an ro doon kweilọk. Eḷap wōt an aiboojoj men ko Irooj ear kōṃṃani. Aolep ro reṃōṇōṇō kaki rekōṇaan jeḷā meḷeḷe er. Men ko otemjej ej kōṃṃani remejaja im men in nōbar. An wānōk ej ñan indeeo. Irooj ejjab kōtḷọk bwe jen meḷọkḷọk men in bwilōñ ko ear kōṃṃani. Hallelujah. Eobrak kōn jouj im tūriaṃo. Ej naajdik ro rej kautiej e. Ejāmin meḷọkḷọk bujen eo an. Ear kwaḷọk an kajoor ñan ro doon. Ke ear leḷọk ñan er āne ko āneen ri aelōñ ko. Etiljek im wānōk ilo men ko otemjej ej kōṃṃani. Kien ko an otemjej reṃool. Renaaj pād ñan indeeo. Ear litoki ilo ṃool im wānōk. Ear lọmọọren ro doon. Im ear kōṃṃane juon bujen ippāer ñan indeeo. Ekajoor bōtata im ekwōjarjar. Kautiej Irooj ej jinoin mālōtlōt. Ej leḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan ro otemjej rej pokake kien ko an. Armej ren nōbar ñan indeeo, ren nōbare ñan indeeo. Amen ke armej ro an Anij? Inaaj bar riiti tok jeṃḷọkin eoon ṇe āliktata, ilo sentence ṇe āliktata ej ba, armej otemjej, ak armej ren nōbare ñan indeeo. Hallelujah. Kwe eo jouj kwōj mour im armej rainin, kwōj mour ioon rainin, ekwe, ejjab bōjrak aṃ nōbar āinwōt an ba, armej otemjej, ak armej ren nōbare ñan indeeo. Ejjeḷọk bar juon men in nōbar eo kōjro maroñ in nōbare ilo laḷ in. Elōñ ro rej nōbar doon kōn men in jeraaṃṃan ko ak men ko otemjej rej kōṃṃani ioon laḷ in, ak jen nōbar Anij eo ekabwilōñlōñ im ejouj im eutiej jān āt otemjej. Hallelujah. Ej juon men eo. mour eo an. Hallelujah. Ekwe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im Jisōs. Ālikin raelepen rainin, kōṇaan bwe kwōn bar itok kōn ruo alin nōbar jān bok in al in. Inaaj bar reitok juon Sam in nōbar ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin jān Sam eo ej ṃaan 113 Sam. Ej ba naan in nōbar Irooj kōn an jouj. Ij bar reitok aolepen ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin. Im kōpooj wōt bok in al eo aṃ ilo arro naaj bar jiṃor nōbar Anij ilo ruo bar alin nōbar jān bok in al in. Ej ba, koṃwin nōbar Irooj, koṃ ro karijeran Irooj. Koṃwin nōbar etan, naaj nōbar etan kiiō im ñan indeeo. Jān rear ñan kapilōñ ren nōbar etan Irooj. E ej Irooj ioon aelōñ otemjej. Im aiboojoj eo an eutiej jān lañ. Ejjeḷọk eṇ āinwōt Irooj ad Anij. Ej jokwe ijoko reutiej tata. Ak ej reilaḷtak ioon lañ im laḷ. Ej kōjerkak ro ri jarṃañ jān ioon bwidej. Ej kotak ri aikuj jān aer jerata. Im ej likūt er bwe ren jeran bwidak raṇ. Aet bwidak ro an ro doon ej kautiej ilo lio ewōr ilo ṃweo iṃōn, ewōr ilo ṃweo iṃōn. Im ej leḷọk nejin bwe en ṃōṇōṇō. Koṃwin nōbar Irooj. Amen ke armej ro an Anij? Hallelujah. Kōj jen bar kile Anij im leḷọk elōñ kabbokbok ñan e ilo ālikin raelepen. Im kōpeḷḷọk ippa ilo bok in al in, ilo arro naaj etal wōt ilo naan in aorōk ilo kilin bok in ej ba, inaaj al kōj Jetōb im barāinwōt kōḷḷā etan. Ijo kwōj pād ie, kōtḷọk būruōṃ. Jab baj al wōt, ak kōtḷọk būruōṃ ilo arro kōḷmānḷọkjeṇ kōn Anij ilo ālikin raelepen rainin. Al eo ej ba, nōbar Jisōs ear jerkakpeje. Ilo 329. 329. Hallelujah. 329 ilo bok in al in. Nōbar Jisōs ear jerkakpeje, Irooj in mour im reḷap bar im ejjab bōk ejja ioon laḷ in, koṃwin lañle im nōbar e. Lañle, lañle im kwaḷọk naan reban bwe Kraist ear jerkakpeje. Nōbar e ilo alkōrōk kōjak, ilo otemjej ren nōbar e. Nōbar Jisōs ear jerkakpeje, koṃwin al kōn iọkwe eo an, iọkwe eo ejāmin maroñta, iọkwe ñan armej otemjej. Lañle, lañle im kwaḷọk naan reban bwe Kraist ear jerkakpeje. Nōbar e ilo alkōrōk kōjak, ilo otemjej ren nōbar e. Nōbar Jisōs ear jerkakpeje, ālikin kabbokbok ṃani ilo ālikin raelepen rainin. Kab bar kōpeḷḷọk ilo arro pād wōt ilo kilaan nōbar ilo ālikin raelepen rainin. Arro naaj bar itok im nōbar e kōn juon iaan al kein. Jej kōpeḷḷọk ippān doon ñan 216 nōṃba. Jej ettoḷọk wōt ñan jikin kweilọk eo eṃṃan. 201 ilo bok ṇe. Pād wōt ilo aṃ kōtḷọk wōt būruōṃ, kaṃṃoolol Anij. Ālikin Jetōb im barāinwōt kōn ḷōḷātāt. 216, jej ettoḷọk wōt ñan jikin kweilọk eo eṃṃan. Jej ettoḷọk ñan jikin kweilọk eo eṃṃan. Ijo rej tōjjeraik bōd. Jej etal ñan koṃ, ḷaḷḷaḷ likin kakkije. Ijo jej jab pen ilọk jāne. Etal wōt, jej etal wōt. Hallelujah. Jej roro. O, e, o, jej etal wōt. Anjab eo ekkojaksag, ej ioon arilo tar ie. Jej etal wōt im jeron men ko rej juon kein. Jej leke aeṃool arilo ṃool jekdọọn ta. Jej reilikḷọk ijo āne ko aenōṃṃan rūtto ilo an jikin pād ilañ. Etal wōt, jej etal wōt, Anij, jej roro, koṃṃool Irooj. O, e, o, jej etal wōt. Anjab eo ekkojaksag, ej ioon arilo tar ie. Ilo jerbal ilañ ñe jej ḷoon naan ko aṃ, meñe ḷak en bōk ioon, enaaj dāpij kōj wōj ilo wōt en pein. Im tōl kōj ñan jeṃḷọk in mour in. Etal wōt, jen etal wōt, jen etal wōt. Jekdọọn ta men ko an lañ in. Ewōr juon jikin kōttōpar, jikin roro. Hallelujah. O, e, o, jej etal wōt. Anjab eo ekkojaksag, ej ioon arilo tar ie. Āliktata, jej etal wōt ñan ijo enaaj weeppān raan ñan laḷ in ekkoirōk. Ijo bok ippa nañin peran jako, juon nuknuk im crown in ajar. Etal wōt, jej etal wōt, Anij, jej roro. O, e, o, jej etal wōt, anjab eo ekkojaksag, ej ioon arilo tar ie. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Anij. Ejjeḷọk bar juon men, ejjeḷọk bar juon men jen kijoor kake. Ak eñin bwe jen kijooror ñan ad ioon adwōj Rilọmọọr Jisōs Kraist. Bwe ilo ijo ejjeḷọk bar jañ, ejjeḷọk bar kōmmem, ejjeḷọk bar dān in kōmjaaḷ. Ej jikin ṃōṇōṇō im lañlōñ ñan indeeo. Amen ke armej ro an Anij? Bwe ilo arro wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kabuñ jar in adwōj ilo ālikin raelepen rainin, ikōṇaan bar juon alen bōk ilo iien in eṃṃan eo. Nōbar im kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ kōn mour im ājmour ko ej letok ñan kōj. Aet, laḷ in emaroñ in kowaan kōjro, laḷ in emaroñ in jiped kōjro, laḷ in emaroñ in kōṃṃane men ko otemjej. Irooj ro an laḷ in remaroñ in kwaḷọk aer utiej. Ak Anij ej juon Anij eo eutiej jān utiej otemjej. Kōn iọkwe im jouj im tūriaṃo eo an, eban likūt kōjro bwe kōjro en riata jinemjej. Āinwōt aō ba, laḷ in emaroñ in kowaan kōjro, ak Anij ej iọkwe kōjro toon wōt arro pād im mour. Ekwe ikōṇaan bōk ilo iien in, ḷọk adwōj jiṃor im kwaḷọk adwōj nōbar kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Barāinwōt kōṇaan bōk ilo iien in eṃṃan im ḷọk jerbal in an Anij. Rikaki ro me jej pād wōt iuṃwin aṃbwidiḷ in kōjeraaṃṃan in me Anij ej kōjeraaṃṃan kōjro. Jejeraaṃṃan eḷaññe ewōr naan ko an Anij ilo juon jikin ak juon bukwōn, juon jukjuk in pād. Jejeraaṃṃan rainin kōn naan ko an Anij ilo an kōtọọrtok men in jeraaṃṃan ko an, utdikdik im kōmour bwidej eo. Im naan bōk ilo iien in eṃṃan im ḷọk Jetōb Kwōjarjar im rikaki ro reḷḷap jined im jemedwōj ilo eklejia kein an Anij. Lewōj juon naan in welcome, lewōj juon naan in karuwainene im iọkwe in raelep ñan kōjro, kōjro ar kobatok. Naan bōk ilo iien in, naan bōk wōt ilo etan jerbal in an Anij im lewōj juon naan in kile im kautiej ñan ro me tōllọk er. Eḷaññe ewōr ilowaan ṃwiin ro rej pād ilo laajrak in me eṃōj an Anij karōktok ñan kōj ri-Ṃajeḷ ilo ṃanit in ad. Eḷaññe ewōr ro rej pād ilo im rej online ilo bwijin Irooj, ekwe ikōṇaan bōk ilo iien in, meñe ij jab jeḷā kajjitōk ak Anij ejeḷā. Ikōṇaan bōk ilo iien in im lewōj juon naan in kautiej im kile eok ilo ālikin raelepen rainin. Ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol im kile aolep rūtto rein ad ilo eklejia in. Rūtto rein ad ilo eklejia in. Naan kile wōt kōjwōj ilo ālikin raelepen rainin. Āinwōt jet ro me rej iṃaan, jet ar rekapilōklōk, jejeraaṃṃan kōnke ewōr rūtto ro tūrid ñan kakapilōklōk kōj. Ro me rej experience gospel in an Anij iuṃwin elōñ iiō ko raar pād im mour ippān rūtto ro ar remootḷọk. Ekwe, rej ar rūtto rainin. Naan bōk ilo iien in im kautiej im kile aolep rūtto rein adwōj ilo eklejia in. Barāinwōt tikōn rein im kōrā in tikōn rein im aolep rein me rej tōl kōjeañ ilo jerbal kein an Anij ilo eklejia in. Ikōṇaan kile kōj otemjej. Meñe ij jab maroñ in mention etaṃ, ejjab aorōk eo in bwe in ba etaṃ, ak Anij eo me lewōj title kein. Ekwe ikōṇaan kile aolep, kaṃṃoolol aolep ri-tōl rein adwōj ilo eklejia in jān ra eo elōñtata ñan ra eo eliktata. Jān board eo, chairman eo laḷḷọk ñan opija eo, ak opija eo laḷtata ilo department eo an Sunday school ak department eo an youth. Ekwe koṃij lukkuun utiej im ikōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol ñan koṃ otemjej ilo ami kate wōt koṃ. Arro jiṃor kate kōjro, ejjab kōnke kōjro en kōmmejaja kōttarro, ak kōnke en wōr Anij ilo mour kein arro. Ekwe ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ im lewōj naan in kile im kautiej eok ilo aṃ kate wōt eok ilo arro jibwe pein doon im jetañake jerbal kein an Anij im naan kile kōjro ilo eklejia in. Koṃij lukkuun ri-jeraaṃṃan im koṃij lukkuun utiej im lewōj juon naan in kaṃṃoolol ñan kwe. Barāinwōt kōjeañ baaṃle ko, kajjojo baaṃle ko kōjeañ ej manage in ak armej in eklejia in. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ otemjej kōn men in letok ko ami im men in jipañ ko koṃij erḷọke peimi, barāinwōt erḷọke iien ko ami ñan jerbal kein an Anij ilo jikin jar in barāinwōt ilo kapijuknen eo aṃ. Bwe ikōṇaan bōk ilo etan Jetōb Kwōjarjar, bōk ilo etan Anij im jerbal in ad, lewōj juon naan in kaṃṃoolol ñan aolep baaṃle ko me kōjwōj in jiṃor ippān doon im kōtōprak jerbal in pepe kein ad. Jeḷā ke koṃij eddo kōn kapijuknen ko ami im aikuj ko ami, ak ilo ami tōmak ilo Anij, koṃij barāinwōt ḷōmṇak kōn jerbal in Anij. Kōnke ewōr jeḷā ankilaan Anij ilo mour ko ami. Bwe ikōṇaan bōk ilo iien in im kile im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Aolep baaṃle kein me kōjwōj ej jipañ doon im kōṃṃane jerbal kein an Anij. Jab ḷōmṇak bwe ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṃṃane. Ak aṃ itok im aṃ bōk kuṇaaṃ ilo karreo jikin jar in, kwōmaroñ in jab provide item ak ilo aṃ itok im jibwe būruōṃ ṇe im būruōṃ, ekwe eḷap ijo kuṇaaṃ. Ekwe kaṃṃoolol Anij kōn mour eo aṃ im baaṃle ṇe aṃ ilo aṃ kile wōt Anij ilo mour kein ad wōj. Im jejeḷā bwe kōjro ej jab pād ilo jinoin iien, kōjro ej jab pād ilo eoḷapen iien, kōjro ej pād ilo tōre ko āliktata. Im kōjro ej lo ilo mejān kanniōk im bōtōktōk aolep naan ko Baibōḷ ear kōnono 1,000 iiō rekōtḷọk rej kūrṃool rainin. Im jemaroñ in lo elōñ ro rej jab kōḷmānḷọkjeṇ ilo an elōñ men in jeraaṃṃan pinej er, pinej mejeer jān aer lo ṃool eo. Ak kōjeañ eo, kōjeañ ej armej in Anij, ekwe jen kōḷmānḷọkjeṇ bwe kōjro en kile wōt Anij. Kōjro en jab mour ñan kōjro make, ak kōjro en jeḷā ke kōjro ej mour ñan Anij ilo raan kein āliktata. Amen ke armej ro an Anij? Ekwe ikōṇaan bōk ilo iien in im kile aolep kōjwōj, jodikdik rein, ajri rein nejid wōj me remaroñ in jab lo ke jej, ak jej bar kile er ilo aer kobatok im jiktak in ilju im jekḷaj aer itok im āinwōt ad kar baj pād ippān rūtto ro ad im kōjparok jerbal kein an Anij. Renaaj jet ro renaaj baj tilmaake naan eo an Anij ilo ilju im jekḷaj. Bwe eṃool, ej ba lañ im laḷ renaaj jako, ak naan eo an ej ñan indeeo. Ekwe ilo ālikin raelepen rainin ikōṇaan barāinwōt bōktok wōt jet naan in kakememej. Āinwōt ad kar karoñ doon ilo jet wiik remootḷọk ke ilo ruwatimjuon raan enaaj ejjeḷọk ad service ijin, kōjeañ ej combine service ilo Springdale, Mother Church ilo Springdale. Im kakememej aolep, elōñ ijoko kuṇaad kōjwōj ar bar kōnono kake, jouj im bōk wōt ijo kuṇaaṃ, lolorjake. Im ikōṇaan tok wōt im bar kakememej kōjeañ ke ilo ruwatimjuon raan kōjeañ ej kōṃṃane service eo ad, ak kōjeañ ej kobaḷọk ilo Mother Church im pād ilo service eo ijin. Enaaj ejjeḷọk service ijin. Jejeḷā ke awa in jar eo ijin ej 12 awa. 12 awa, bōtaab eḷaññe ej ikijjien lōñ oktak ko, ekwe jenaaj ṃōkaj im karoñ kōjwōj ṃokta jān Jabōt ṇe. Ak ṃokta jān ad wōj eṃṃakūt. Ke itok ilo jibboñōn Jabōt, ekwe jekọọḷe doon an karoñ doon ke eoktak awa. Ak awa in jar eo ej 12 awa. 12 awa. Elōñ ro rej lolorjake jet men ko kuṇaad wōj, ekwe jouj im lolorjake. Koba elōñ kōkkonana ko ñan kōjeañ ilo ri eklejia, bōrọj ko kajjojo āinwōt juon pepe eo kōjeañ ar kōnono kake. Ekwe bar jouj im lolorjake. Ro me rej etan bōrọj ko, ekwe jouj im bōk ijo kuṇaaṃ im lolorjake bōrọj eo aṃ. Im bōlen edik an kōḷmānḷọkjeṇ kake, outer island ke jej loe men kein ilo ad erḷọke bōk kuṇaad kōn, jekōṇaan bwe kapijuknen ko ad, bōrọj ko ad, ṃōko ṃōk jen bōk kuṇaad ie. Ilo aelōñ ko ad ke bwidej ko ad, jeḷak lukkuun bōk ijoko kuṇaad im kōṃṃani jerbal ko an Anij, kōkkonana ko, jej lo an lukkuun jeraaṃṃan bwidej eo. Kwe kōjeañ ijin, kōjeañ bwidej, ejjeḷọk ad bwidej ak elōñ jokwe jikin im jej jokwe ie. Kwe kōṃṃane tōmak ilo men in, ilo ad kōṃṃane jerbal eo an Anij. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan koṃ otemjej. Kaṃṃoolol ñan ro me raar bōk ilo ad wōj jiṃor im kōjparok erreo an jikin kabuñ jar in. Āinwōt ad reiroñtok im lo an ekkar jea kein im erreo floor ṇe, ekwe jekōṇaan kaṃṃoolol ro me raar bōk ilo ad wōj jiṃor im kōjparok erreo in an jikin kabujar. Ḷọk an Anij kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami kate wōt koṃ ilo ami jab adikdik ilo jerbal in bwe jej jab adikdik. Ej itok jān ṃōṇōṇō. Ñe eṃōṇōṇō būruōṃ, Anij ej ṃōṇōṇō kake. Ñe kwōj kōṃṃane jerbal eo an Anij ak kwōj jab ṃōṇōṇō, ejjeḷọk tokjān aṃ joḷọk men eaṃ taujin tala. Kōnke enaaj waan iṃaan mejān Anij. Ak ñe ewōr ṃōṇōṇō ilo būruōṃ, jekdọọn juon men edik, ak ñe kwōj ṃōṇōṇō in kōṃṃane, ekwe Anij ej ṃōṇōṇō im ej kọọṇ ilo aelōñ in lañ. Amen ke armej ro an Anij? Kwōj bar kile Anij im leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Ālikin wōt jetōb ej jepḷaak ilo bar men in kakeememej ko. Im jen bar kakeememej ilo kaki. Ālikin wōt jetōb in ad wōj ilo ālikin raelepen rainin. Ak ilo arro wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kabuñ jar in ad wōj. Ad wōj itok iṃaan mejān Anij kōn men in eddo kein ad, jejeḷā ke kōj armej ke jelimit. Ejjeḷọk juon ej unlimited ioon laḷ in. Elōñ men ko me rej annañ er, rej annañ im kōtōnke. Telephone kaṇe jej letok im Wi-Fi kaṇe jej letok im rej likūt naan in im ba unlimited. Ak ejjab ṃool, ejjeḷọk juon men ej unlimited ioon laḷ in. Unlimited ej an Anij wōt, e wōt emaroñ. Aolep men ko ioon laḷ in, im aolep ro rej pād ioon laḷ in, rej limit ilo jabdewōt wāween. Ak Anij wōt emaroñ in apply naan in unlimited. Kōnke ej an Anij. Im kōjro, kōjro limit ilo maroñ. Kōjro limit ilo jabdewōt wāween. Elōñ ṃōjṇọ ko, elōñ ijoko kōjro etal im ṃōjṇọ ie. Kōjro leḷọk ñan Anij eo me ej unlimited. Ej an men otemjej im ejjab limit emaroñ e men otemjej. Im tōmak ilo būruōṃ. Men eo ej kaṃōṇōṇō Anij ej tōmak. Eḷaññe ejjeḷọk tōmak, im Anij eban ṃōṇōṇō. Kōnke Anij ekōṇaan bwe jen tōmak. Ro doon jen tōmak. Ijo kwōj pād ie, tōmak ilo būruōṃ. Meñe kōjro jab lo Anij āinwōt juon Anij Jetōb, ak tōmak ilo būruōṃ ke epād. Epād ilo tūruṃ ijo me kwōj kūr ñan e ilo ālikin raelepen rainin. Im ta eo kwōj pād kake, ekwe kōtḷọk ñan Anij ilo jar. Naan bwe kōjro en ilo men in aikuj kein arro, men in kajjitōk kein im arro kōttōpar, ilo men in kōttōpar ko kōjro ej kōttōpari, reiṃaanḷọk kaki. Ekwe kōjro en tōmak ilo arro jar kōn men kein, ikōṇaan bwe kōjro en bar kokobaiktok jar kōn jerbal kein an Anij ilo eklejia in. Jar kōn jikin jar in, jar kōn kōm rikaki ro ami. Bwe en ḷapḷọk an Anij kwaḷọk an kilaan ñan kōm āinwōt an kar jitōñ kōm, jitōñ kōj wōj. Barāinwōt ri tōl rein ad wōj ilo eklejia in. Kajjojo opiij kein. Jar kōn jerbal kein ilo eklejia in. Naan bwe jen bar jar kōn ri nañinmej ro ilo ijoko jabdewōt. Eḷaññe ewōr uwaan baaṃle ko ad ilo kapijuknen eo unin aer jab itok ñan jikin jar in kōn nañinmej im kilaan nañinmej, jej jar kake er im tōmak. Jar kōn ro nukud im ro ṃōttad rej pād ilo jikin kalbuuj ko. Kajjojo ri Ṃajeḷ ro rej pād ilo jikin kalbuuj ko. Jen barāinwōt jar kake er. Im jar kōn Ṃajeḷ aelōñ, aelōñ ko ad. Im laḷ in kwaḷọk elōñ nuuj ko ke wāween an wanlōñḷọk dān im men kein otemjej, kajoor kein otemjej eṃṃakūt. Bwe jar kōn aelōñ ko ad rej bōk uṃōṇōṇō. Jejeḷā bwe Anij ear kōṃanṃan men in kōṃanṃan ko an ñan karōk kab plan eo an. Elōñ ro im laḷ in emaroñ in ba, o, kain iiō, kain iiō, ak eban oktak kōṃanṃan eo an Anij. Im ijo kwōj pād ie, jar kōn aelōñ ko ad, jar kōn kien eo bwe wāween mour eo ilo Ṃajeḷ aelōñ en eṃṃan im polel. Eḷaptata ren, en juon aelōñ eo me ilo rainin eḷapḷọk jorrāān, en jab ḷapḷọk jorrāān ak en lōñḷọk ekajet jiṃwe. Eḷaptata en lōñ ankilaan Anij ilo aelōñ ko ad. Jar kōn doon, jar kōn kōj wōj aolep. Jar kōn kōj wōj aolep. Im ijo kwōj pād ie, kōtḷọk būruōṃ ilo jar ilo aō naaj kile juon iaad wōj ilo ālikin raelepen rainin. En itok im tōl kōj wōj im dibuk tūroon eo an. Im ijo ej jar ie, ej jar ak ijo kwōj jar ie, jar, jar im kōtḷọk būruōṃ im jar kōn men otemjej. Ilo aō naaj kile brother Deacon eo, joḷọk bōd bwe ij jab lukkuun jeḷā etan, ak an tok im ṃōttadeañ, kobatok erro ṃōttadeañ, inaaj kile bwe en tok im Tōl kōjwōj ilo jar ālikin raelepen rainin. Dibuk tūroon eo an kōn aikuj kein adwōj kajjojo. Anij en kōjeraaṃṃan eok, tikōn Lam. Tok ṃōtta meañ, kobatok ilo adwōj jiṃor kile Anij ilo mour kein ad. Hallelujah. Ṃokta jenaaj wōnṃaanḷọk im jar ilo iien in, etan Deacon Francis, ña ij itok jān Pocahontas. Im iọkwe ñan aolep ilo ālikin raelepen rainin. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk im jar, ilo an naaj kajjitōk bwe jen ippān doon im jar. Jar kōn men ko, men in aikuj ko, jar kōn nañinmej, jar kōn ro rej pād ilo prison, ro nukūr rej pād ilo ijoko otemjej im rej jab maroñ kobatok ilo ālikin raelepen. Jenaaj kotak ilo ālikin raelepen. Ña ij wōnṃaanḷọk im jar. Irooj Jemem ilañ, ilo ālikin raelepen, ilo iṃaan mejaṃ kōn būruon tūriaṃo, būruon kaṃṃoolol Anij. Kōmij kajjitōk kōn kōmour eo aṃ ilo ālikin raelepen, ro rej pād ilo kōmour. O Irooj Jisōs, kajjitōk kōn kōmour eo. Kōmij kajjitōk kōn tōl im kōjparok eo aṃ. Barāinwōt rikaki rein jabdewōt rein reḷḷap im rej tōl eklejia in. Rein rej tōl eklejia in ilo Greensboro, ajewōj er, ajewōj rikaki in, kōrā in rikaki ilo ālikin raelepen rainin. Bwe kwōn leḷọk ñan er anointing, leḷọk ñan er mālōtlōt, leḷọk ñan er peran kab lōñe, leḷọk ñan er kajoor eo Anij, ilo aer kwaḷọk kōn naan ko aṃ. Kōṃṃan bwe mijak kab pukot ren jab bōk jier. Ak kajjitōk ippa bwe kwōn tūriaṃo ṃōk jān ānbwinnier ro. Kōṃṃan bwe aerro naaj kajoor. Kōṃṃan bwe rikaki rein ren tōpar armej ro ilo Greensboro in. Kōṃṃan bwe erro en kwaḷọk naan ko im kwaḷọk ñan er ijo otemjej, O Anij. Āinwōt aṃ kwaḷọk naan ko aṃ, kōmin itoitak ñan ijo otemjej im kōṃṃan aṃ rūkaḷoor, O Irooj Jisōs. Ajewōj rūtto rein, rej jino jabdewōt eklejia in, im rej rūtto ñan kōm, Anij. Kōnono er, leḷọk ñan er kajoor ilo anjọ, leḷọk ñan er kajoor ilo maroñ. Kōṃṃan bwe kwōn tūriaṃo nañinmej kein, O Anij. Kōmij kūr ñan ilo etan Jisōs bwe kwōn kōmour ilo ālikin raelepen rainin. Rein otemjej ilo Greensboro in rej pād ilo nañinmej, O Anij. Kōmij kajjitōk bwe kwōn kōmour er. Kajjitōk kōn kajoor eo aṃ ilo ālikin raelepen rainin. Bwe kwōn itok im itok im bukōk er. O Jisōs, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok. Ejjeḷọk aṃ kajoor, ejjeḷọk aṃ maroñ. O, kōmij kūr ñan eok ilo ālikin raelepen rainin. O Jisōs. O, nōbar etaṃ Irooj Jisōs. Ajewōj rikaki rein aṃ. Ajewōj rikaki rein aṃ. Ajewōj rein rej pād ilo maroñ. Ajewōj rein rej pād ilo ṃōjṇọ. Ajewōj rein rej pād ilo prison. Rein rej pād ilo aikuj. Bwe kwōn letok ñan er kake im kabwe ilo aikuj. Leḷọk ñan er kajoor, leḷọk ñan er kajoor ilo ānbwin ilo ālikin raelepen rainin. O Irooj Jisōs, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol, kaṃṃoolol. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj Jisōs. Hallelujah. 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 Ekwe, ewōr jet ej tōmak bwe Anij ej lo būruō ilo ālikin raelepen rainin? Amen. Aet, Anij ejjab kalijekḷọk. Jekdọọn kwe eo me kwōj ba kwō tata, kwō dik tata ilo baaṃle eo aṃ, kwōmaroñ in lōñ ḷōmṇak kein ke armej rej jab kōḷmānḷọkjeṇ. Ekwe, Anij ej lo būruōṃ ilo ālikin raelepen rainin. Anij en kōjeraaṃṃan eok, tikōn, koṃṃool kōn ewōr kūr in im tok bōk ilo etan wōj dibuk tūroon eo an kōn men in aikuj kein. Jekdọọn men in tōmak ilo būruōṃ, Anij ej loe ilo ālikin raelepen rainin. Kwōj jab bar kile Anij im leḷọk elōñ kabbokbok ñan e. Ilo arro wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kabuñ jar in ilo ālikin raelepen rainin. Itok ñan adwōj aini men in joortak ko arro ñan Anij ilo ālikin raelepen rainin. Im ṃokta jān arro aini, al juon al, ke ro naaj al ilo 186 nōṃba. Al in joortak ilo bok in al in kwōnaaj kōpooj 186 ilo bok in al. Ak ṃokta jān arro jar im aini men in leḷọk kein, ilo ad ej kile juon iaan tikōn rein bwe en tok im bōk pileej in im Ajeḷọk ak aelōñ joortak kein, inaaj riiti tok bar jet naan arro kakememej doon ilo arro aenōṃṃan in joortak kein an. Ilo arro, ak inaaj riiti tok ilo bok in Malakai. Bok in Malakai. Inaaj riiti tok ilo ālikin raelepen rainin. Kajjoḷọk bōd. Akai, bok in Akai, ri-kanaan Akai, 1 jebta, eoon kaṇe 9, eoon 9. Inaaj riiti tok bok in Akai, ri-kanaan Akai, 1 jebta, 9, eoon 9. Ilo aṃ kōpooj wōt men in leḷọk aṃ ñan Irooj ej ba, koṃ ar kōjatdikdik ke enaaj ḷap juon ikkan, ak ear jab. Im ke koṃ ar bōktok juon ikkan ko ñan ṃōko imemi, ak iar kōṃṃan bwe ren jorrāān. Ta unin aō kar kōṃṃane āindein? Kōn ke tempel eo aō ejorrāān, ak koṃ otemjej koṃij poub in kōṃṃane ṃōko imemi. Eñin unin an jab wōt im ejjeḷọk men emaroñ eddek. Iar bōktok det ioon āne eo, ioon toḷ ko reddik, im ioon jikin kallib wiit im grep ko, kab ioon bukwe in wōjke oak ko, ioon jabdewōt keinikkan ko rej eddek ioon bwidej, ioon armej im menninmour ko, kab ioon jabdewōt men eo koṃij katōke. Hallelujah. Inaaj kile tikōn in ad wōj, tikōn chairman in, bwe en tok im jeḷọk men in leḷọk kein, naaj wōnṃaanḷọk wōt im aini joortak kein. Im kōpooj ilo bok in Al eo aṃ 186. Anij en kōjeraaṃṃan eok tikōn. Jen wōnṃaanḷọk. Kōmij kaṃṃoolol Anij Jemedwōj, kaṃṃoolol juon Sunday eo, kaṃṃoolol mour eo. Kaṃṃoolol kōn aolep rein me rej likūt aolep jeraaṃṃan ko ilo eklejia ko. Ak kōmij kōṇaan bwe kōmin aiwōj aolep pā kein otemjej. Barāinwōt ro rej jab maroñ, aolep pā. Anij Jemedwōj, koṃṃool. Mour in elewōj ke bwe ta bwe ro jindeo raar ba Hallelujah. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ kajjojo ilo ālikin raelepen rainin. Ilo arro wanlaḷtak wōt, iban bar bōk kōjro ilo juon iien aetok. Ak bwe en eṃṃan in bōlen arro roñjake naan eo an Anij. Ewōr jet ej kijoor ñan naan eo an Anij, emaroñ ke ba amen. Amen. Bwe en eṃṃan arro roñjake, bwe enaaj bōjrak ijin ilo arro naaj kōpooj wōt būruōrro ñan arro pojak kōn ta eo Anij emaroñ epojak in teki kōjro āinwōt juon nimerro ak kijerro ilo kanniōk Jetōb. Kōjro ej kakajoor mour in bōtōktōk im kanniōk in kōn ṃōñā kein otemjej. Ak bwe kōjro en kakajoor mour in Jetōb, ekwe ej ilo naan kein an rekwōjarjar. Im joñan pād ie kōpooj wōt būruōm ilo arro naaj ekkatak ilo ālikin raelepen rainin. Ṃokta jān arro itok ñan naan eo an Anij eṃṃan ilo ālikin raelepen rainin im ar pepe būruon karejeran ñan kōjro eo me Anij ej yokwe kōjro ilo epepen in āliktata. Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en bar jutak ilo juon alin nōbar ilo arro naaj kōpooj wōt kōḷmānḷọkjeṇ kein arro, kōpooj wōt būruōrro ilo ālikin raelepen rainin. Joñan pād ie kōtḷọk būruōm ilo arro naaj al nōbar Anij im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta eo epojak in ḷooti kōjro ilo ālikin raelepen rainin. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ilo arro jutak wōt ippān doon, inaaj tōl kōjro ren jar, ilo arro bar jar ippān doon im kōtḷọk būruōrro bwe Anij Jetōb Kwōjarjar eo kōjro jab lo en katakin kōjro ilo ālikin raelepen rainin āinwōt juon arro ri-katakin ilo epepen in āliktata. Jen jar kiiō. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij ḷọk, Jemem ilañ eo Jemem am eo ri-lọmọọr, Lord Jesus Christ. Kōmij itok ilo am nōbar im kaṃṃoolol eok eḷapḷọk ilo aṃ kōttāik kōm ilo ālikin raelepen rainin. Pojak ñan am roñjake ankilaṃ Irooj, bōk kijōṃ kab nemōm ilo kanniōk Jetōb eo aṃ Irooj. Am Irooj, kōmij armej kanniōk im bōtōktōk, epen am tōpar men ko an Jetōb. Eḷaññe mour in bōtōktōk im kanniōk rej kajoor wōt ilo mour kein am. Bwe kōmij bōjrak ijin Irooj, āinwōt jet armej ri-ṃōjṇọ, āinwōt jet armej ri-āinwōt, āinwōt jet armej ri-jajeḷọkjeṇ. Kōmij bōjrak ijin ilo am ewōr am Jetōb Kwōjarjar eo im enaaj itok im Tōl būruōṃ ilo ālikin raelepen rainin. Eo im enaaj itok im tōl kōḷmānḷọkjeṇ kein aṃ ālikin raelepen rainin. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ankilaan bōtōktōk im kanniōk ilo awa in, ak Irooj Jetōb Kwōjarjar kwōn eṃṃakūt ilo būruōṃ. Kōmij ajewōj būruōṃ, ajewōj kōm. Karreoik kōm bar juon alen. Kōkāāl kōm. Jej jabdewōt likjab, ṃōjṇọ im jerọwiwi otemjej. Kōkāāl kōm eṃṃan. Letok ñan kōm juon bōklōkōt kāāl, bwe letok ñan kōm juon armej kāāl ilo ālikin raelepen rainin. Eḷaptata kōṃṃan bwe kōmin epaak eok Irooj ilo naan kein aṃ. Naan kein aṃ redepakpak im ri-ṃwilaḷ. Epen aṃ tōpar ṃwilaḷ er. Ak Irooj, āinwōt juon Anij eo ekajoor, āinwōt juon Anij eo me emaroñ men otemjej. Bwe kōmij reiwōj ñan eok bwe kwōn katakin kōm ilo ālikin raelepen rainin. Letok ñan kōm Jetōb Kwōjarjar eo kwaar kalliṃur bwe kwōj ilọk im jilkintok juon aṃ ri-katakin. Ekwe eñin ilo ālikin raelepen rainin, ilo am naaj likūt mejaṃ ilo naan kein aṃ rekwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar en kōnono ñan kōm ilo ālikin raelepen rainin. Ajewōj kōm otemjej, ajewōj būruōm otemjej. Būruo kein raar kobatok ālikin raelepen rainin, būruo eo erup, būruo eo jañin meḷeḷe ilo ālikin raelepen rainin. Ekwe kōmij ajewōj Irooj. Kwōj am uwaak, kwōj am jikin kone. Kwe ajewōj būruōm wōj kajjojo. Eḷaptata karijeraṃ ej aikuj eok āinwōt juon eo me naaj kwaar pepe ilo būruon bwe en tōl ebōre naan eo aṃ. Kwe ña ij juon armej wōt. Jouj im bar juon alen kakāāl eō. Letok ñan eō Jetōb Kwōjarjar eo me naaj kōnono. Ej ajewōj eō āinwōt juon men in joortak im juon tool in jerbal eo kwōnaaj ṃōṇōṇō in kōjerbale ilo raan kein āliktata. Kōṃṃan bwe en āinwōt juon speaker eo enaaj diwōjḷọk ainikien ilo naan ko aṃ Irooj. Kōṃṃan bwe naan ko aṃ en tok ñan ña im jekadkad ilo ainikiō ñan būruō kein otemjej. Ak rein nejiṃ im karijeraṃ raar kobatok ilo ālikin raelepen rainin. Rein im rej kappok wōt uwaak ñan mour ko aer. Bwe Irooj kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk uwaak eo ejiṃwe kab ejejjet ñan er ilo ālikin raelepen rainin. Ajewōj eō, jipañ eō eḷaptata. Kakāāl eō, kōmaroñ eō im kōmālim eō ilo ālikin raelepen rainin. Āindein am jar bar juon alen kokobaik kajjitōk kein am jab ilo kajoor ak ilo wōt ban ṃōjṇọ. Kōmij ba ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ wōnṃaanḷọk wōt im jijet ilo arro tok. Bar roñjake juon naan in katakin. Bar roñjake juon naan in kakeememej. Im kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin kōn naan kein an me elōñ ro kar ṃoktaḷọk ilo jet tōre raar kajjioñ bwe ren bōbrae naan eo an Anij kab gospel eo an. Eṃool, ej ba ilo naan ko an ke lañ im laḷ renaaj jako, ak naan ko an rej ñan indeeo. Im kōn ke Anij ear reitok ilo kōjro rainin. Anij ear kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōjro eo, kōjro rainin. Im ej barāinwōt kōḷmānḷọkjeṇ kōn ro tokālik erro. Eḷaññe enaaj remoottok jepḷaak eo an, Anij ejeḷā men otemjej. Ejjeḷọk juon ejeḷā raan eo, ejjeḷọk juon ejeḷā iien eo. Ak eñin eṃōj an letok naan kein an bwe kōjro en liki, eḷaptata likūt arro kōjatdikdik ioon. Kōjro en jab likūt arro kōjatdikdik ilo wūjbaan ko an mour in im men kein otemjej rej waḷọk rainin. Ak naan kein an im tok ke eṃōj an kōpooj ñan kōjro. Bwe ijo in kōjro en likūt arro kōjatdikdik. Aolep arro kōjatdikdik ren ilo naan kein an. Aet lọj likinro enaaj roñjake elōñ men ko rej waḷọk rainin. Elōñ noij ko reḷḷap kōjro ej roñjaki, kōjro ej loi rainin. Ak naan kein an Anij ro jeiū im jatū, jen likūt ad kōjatdikdik ie. Im kaṃṃoolol Anij kōn ke ebar wōt ear jab kōnono wōt ilo būruō im kōḷmānḷọkjeṇ in aō, ak ear barāinwōt karōk eō bwe in share ñan ro jeiū im jatū ilo ad wōj juon wōt ilo Kraist. An kea kōn kōj wōj jiṃor ilo ālikin raelepen rainin. Im ikōṇaan bar juon alen bōk ilo iien in eṃṃan, bōk ilo etaṃ ro im jerbal in an Anij, rūkaki ro kōmro jerbal ilo ijjilōk ko aer ilo an Anij kōjebwebwe jerbal kein an Anij. Bwe ikōṇaan bōk ilo etaṃ ro, baaṃle jidikdik kein aṃro ilo etaer wōj im kaṃṃoolol er, barāinwōt kaṃṃoolol kōmjeañ aolep ri eklejia rein me kōj wōj ej ippān doon im kōjparok wōt jerbal kein an Anij, eḷaptata ad wōj itok im juon wōt. Kōnke men eo Anij ekōṇaan ke ej relationship. Jab jera ippān doon kōn būruon iọkwe. Anij ejjab kōṇaan bwe jen jepel bōru. Anij ejjab kōṇaan bwe jen ankōḷkōḷ doon. Ak Anij ekōṇaan bwe jen, āinwōt an letok naan in ilo ad elōñ ro rej kōjerbale, eklejia. Eklejia ej juon naan in Greek eo me ej kōnono meḷeḷein juon group eo eṃōj set apart ak isolate, kōjenolọke. Ta eo rej jenolọk kake? Kōn tōmak. Im kōjeañ ri eklejia, ṇa etaer ri eklejia, ro me rej tōmak ilo Anij raan kein āliktata. Okay, Anij ej letok naan kein an ñan kakememej kōj im karoñ kōj. Eḷaññe kōjro armej ke kōjro ej eṃṃan im kōjro ej meḷọkḷọk iien otemjej, kōjro ej meḷọkḷọk ta eo Anij ej ba. Ekwe kōn iọkwe an Anij, Anij ej bar karoñ kōjro wiik otemjej, ilo Sunday otemjej. Ej rọọl ie, eḷaññe kōjro ej meḷọkḷọk naan ko an Anij. Eḷaññe kōjro ej roñjake naan eo an Anij, im kadiwōjḷọk bwe kōjro en meḷọkḷọk im jab ḷōmṇak kake. Ak Anij kōn eṃṃool in an, ej letok im ba, o, ilọk joḷọk. Ebōd ijeṇe kwōj ilọk ie ḷọk. Amen ke ro jeiū im jatū? Ekwe eñin naan eo an Anij, ak naan ij letok ñan ña bwe en deliver e ilo raan kein āliktata. Eñin ej ba, aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kōkōḷaḷ ko kein. Amen ke ro jeiū im jatū? Amen ke ro jeiū im jatū? Aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kōkōḷaḷ ko kein. Im ilo arro kar dik im rūttoḷọk, im bōlen jet rarei rej dik im raar jab roñ, ak ilo aelōñ ko ad ke elōñ kōkōḷaḷ ko. Im captain ro reḷḷap ilo aelōñ ko ad, rejeḷā kōkōḷaḷ ko an aelōñ ko otemjej kajjojo. Etke kōj jet ab jeḷā ke ej aelōñ in Mājro? Ekwe kōkōḷaḷ an Mājro, Mājro ṇe iṃaan bwe Litakpoki. Kwōlo juon ba eo rej ṇa etan Litakpoki. Ekwe aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kōkōḷaḷ ko kein. Elōñ bar aelōñ ko jet ilo, juon aelōñ, ñan aelōñ ko ilo Kapinmeto, ij jab lukkuun keememej aelōñ ta eo, ak bar bao, kōkōḷaḷ eo an. Bao ko, ruo bao rej ṇa etaer Ledikro Iōñro. Rej loi. Eḷak rej jañin lo kāālōt eṇ ak rej loi bao kaṇ. O, rej ba, rejeḷā ke aelōñ eo. Im captain ro ad me rej jerakrōk ilo ṃōḷo an Ṃajeḷ. Ekwe rejeḷā kōn kōkōḷaḷ kein. Aolep aelōñ elōñ kōkōḷaḷ ko aer. Im iar bar roñ ilo Epoon, rej bar loe juon men ebar kabwilōñlōñ. Lọmeto, ak rej lo bub, bub in lọmeto. Ekwe kōkōḷaḷ eo an Epoon, bub eṇ ilo Epoon. Im juon iaan bar aelōñ ko ña ij bar itok jāni, aelōñ in Ṃaḷoeḷap, ilo bukwōn eo ña iar bar rūttoḷọk im iar pād ie, ej Aerōk, ekwe juon bar kōkōḷaḷ iar bar roñ, ij jañin loe, ak ij roñ aer kōnono, rej bar ek, ak rej lolo lọmeto. Kupañ, kwōmaroñ ke lolo kupañ lọmeto? Ekwe bar kōkōḷaḷ, juon iaan kōkōḷaḷ ko ij roñ ke rej kōnono ijin. Im ña iar roñ men kein ak iḷak bar lukkuun tok im roñjake, ña ij jañin lo bao eṇ me rej ba Litakpoki, ij jañin kajjien. Ak rej ba kōkōḷaḷ eo eṇ ñe kwōj jeḷā ke aelōñ in Mājro, ekwe kōnke juon bao eo kwōj loe ilọmeto etan Litakpoki. Ekwe aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kōkōḷaḷ ko kein. Im kōjro ar bar katak kōn juon eoon im juon naan kar wiik ko ḷọk kōn wāween an jeḷā katu. Eḷaññe etke jet ab jeḷā bwe jen kadeḷọñ ekjoḷọk an jar kōjeiki? Etke jet ab jeḷā bwe jen jeḷā ke jen kadeḷọñ nuknuk kaṇ jaar kōti? Bwe jejeḷā, jejeḷā katu im jaar experience im jejeḷā ilo ad rūttoḷọk. Ānbwinnin ej eñjake im mejād ej loe. Ekwe, Anij ej kōnono ñan kōjro ālikin raelepen rainin, āinwōt bar juon naan in rōjañ im katakin ñan kōjro ro nejin ilo aer pād im mour ioon laḷ in. Ro me remaroñ in kōṃṃan ñan kōṇaan ko aer make im bar jab roñjake naan eo an Anij. Ak Anij eban meḷọk, eban ṃōk, eban likjab. Āinwōt an ba, eban kōtḷọk bwe kōjro en ata jinemjin. Eban kōtḷọk bwe kōjro en etal ilo jebwābwe. Letok naan kein an. Juon in naan ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin. Aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kōkōḷaḷ ko kein. Ewi? Eḷaññe kōjro naaj itok im lale ilo bok in Gospel Matu. Im ikōṇaan bwe kwōn kōpeḷḷọk ippaḷọk Gospel ṇe an Matu, 24 jebta. Kōjro naaj kōnono eoon kaṇe 3 ṃaan wōj ñan 3 ṃaan wōj ñan 44 eoon. Iuṃwin subtitle ko kōjro naaj kōnono jāne. Ak ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kōn aolepen eoon kein ilo arro riiti, kōjro jab riit wōt. Ak kōjro en riit ilo arro kalimjek naan in aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷap ko kein. Āinwōt aō ba, kōj ri Ṃajeḷ elōñ, kōjro ej bar mour kōn men kein. Unin arro jeḷā, kōnke kōjro ej lo jet men in kakōḷḷe ko bwe kōjro jeḷā kaki. Ekwe aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷap ko kein. Lale ilo Gospel Matu, 24 jebta, 3 eoon ṃaan wōj ñan 44 eoon. Im eḷaññe ededeḷọk adwōj jiṃwe loe, jemaroñ ke ba amen? Gospel Matu, ro ewōr aer Baibōḷ, Gospel Matu, epād ilo kalliṃur ekāāl. Gospel Matu, 24 jebta, 3 eoon ñan 44 eoon. Eaorōk bwe kōjro en lōñ arro Baibōḷ. Kōjro en jab bar tok wōt im roñjake. Ak kōjro en itok bwe eḷaññe kōjro naaj likūt mejārro ilo naan ko an Anij im riiti naan ko an Anij, kōjro naaj jet ri meḷeḷe. Kōjro ban bar ri jebwābwe im bar ri kajjitōk, ak kōjro naaj ri meḷeḷe. Im eaorōk bwe en lōñ an aolep Baibōḷ ilo aṃ itok, ilo aṃ pād im mour eḷaptata. Kapijuknen eo aṃ, jikin jar eo aṃ, ijoko otemjej im spare iien ko aṃ, kwōmaroñ in likūt naan ko an Anij im likūt aṃ kōjatdikdik ioer. Gospel Matu 24 jebta, 3 ñan 44 eoon. Eḷaññe ededeḷọk adwōj loe, jemaroñ ke ba amen? Ekwe jen pen doon im kōnono. Jen kōnono jān jino jān 3 eoon, title ṇe ej ba jorrāān ko im keeñtaan ko. Jen kōnono kiiō. Ke Jisōs ej jijet iototo, ro rūkaḷooran raar itok ñan ippān ke ej make iaan. Raar kajjitōk ippān im ba, kwōn kwaḷọk ñan kōm ñāāt eo enaaj jejjet kūtien men kein, im ta eo enaaj kwaḷọk kwōnaaj itok, kab ñāāt eo iien eo āliktata. Jisōs ear uwaak im ba, kanooj kōjparok bwe ejjeḷọk juon ejjeḷọk en ṃōṇe koṃ. Kōnke ekanooj in lōñ armej renaaj itok ilo eta im ba, ña Messaia eo. Ṃōṇe elōñ armej. Koṃ naaj roñ kōn tariṇae ko repaak im kōn ro rettoḷọk jān koṃ. Ak lale kwōbar inepata. Men rot kein rej aikuj waḷọk, ak ejjab meḷeḷein bwe iien eo āliktata in. Juon laḷ enaaj tariṇae bar juon laḷ, im aelōñ enaaj juṃae aelōñ. Enaaj wōr ḷōta ko, im enaaj ṃakūtkūt aolepen laḷ. Men kein aolep rej āinwōt eñtaan in iṃaan keotak an juon kōrā. Armej renaaj jiwe koṃ im ketak koṃ ñan eñtaan, im renaaj ṃan koṃ. Armej otemjej renaaj dike koṃ kōn ña. Elōñ renaaj ebbeer im joḷọk tōmak ko aer ilo tōre eṇ. Renaaj kaarmejjete doon im kōjdate doon. Innām enaaj kanooj lōñ iaan kanaan riab renaaj kwaḷọktok im ṃōṇe elōñ armej. Kōn an naaj ḷapḷọk nana, enaaj buḷọkḷọk iọkwe an elōñ. Ak armej eo ej kate ñan jeṃḷọkin, e in enaaj mour. Im naan in, naan eo eṃṃan kōn aelōñ eo, enaaj kwaḷọk kake ijoko otemjej ilaḷ in, āinwōt juon men in kaṃool ñan armej otemjej. Innām ej kab naaj iien eo āliktata. Amen kōn ro jei im jatū. Aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷap ko kein. Etan wōt ilo 15 eoon ilo title ṇe ej ba men in kalōḷñọñ eo eḷap. Jen kōnono kiiō. Koṃ naaj lo men in kalōḷñọñ eo ej jutak ilo jikin kwōjarjar. Men in kalōḷñọñ eo ri kanaan Daniel ear kōnono kake. Kōjjeḷā ñan eo ej kōnono bok in, ej jeḷā meḷeḷein men in. Innām rej Judia rej aikuj kobatok ko. Ḷeo ej pād ilo po eo iṃweo iṃōn, en jab bar joḷọk jidik iien im tōlōḷḷọk im bōki men ko ṃweien. Ak jepḷaak ilo tōre eṇ enaaj kanooj in jerata kōrā ro rej ettā im kōrā ro ewōr nejien nikinik. Koṃwin jar bwe koṃwin jab aikuji Bwe jorrāān eo enaaj ilo iien eṇ, enaaj ḷapḷọk jān ko raar waḷọk ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ ñan rainin. Im joñan nana, eḷaññe Anij ejjab kaiietḷọk raan ko, ejjeḷọk eṇ enaaj mour. Bōtab kōn wōt ri-kāālōt ro an, Anij enaaj kaiietḷọk raan ko. Innām eḷaññe jabdewōt enaaj ba ñan koṃ, lale ṃōk, Messaia eo e, ak ewi eo, jab tōmake, bwe Messaia riab kab ri-kanaan riab renaaj waḷọk. Renaaj kōṃṃan kakōḷḷe ko. Unin bwe ren ṃoṇe ri-kāālōt ro an Anij. Emaroñ roñjake ṃōk kōnnaan koṃ men kein etto. Ak eḷaññe armej renaaj jiroñ koṃ, lale ṃōk, epād ilo āne jeṃaden, jab etal ñan ijeṇ. Lale ṃōk, eñin kile ke ije, jab tōmake. Bwe nejin armej enaaj itok āinwōt jarin ke ej rōpe aolepen lab jān rear ñan kapilōk. Ijo juon ānbwin emej ej pād ie, bao ko rej kab ānbwin kweilọk ie. Hallelujah. Etal wōt ilo 29 eoon iuṃwin title ṇe, itok eo an nejin armej. Jen kōnono kiiō. Ālikin wōt jorrāān ko an raan ko, aḷ enaaj jino an marok. Allōñ ejāmin bar romaak. Iju ko renaaj wōtlọk jān lañ. Innām kajoor ko ilo mejatoto renaaj eṃṃakūt jān jikier. Innām kakōḷḷe eo nejin armej enaaj waḷọk ilo mejatoto. Innām aolepen bwij ko ilo laḷ renaaj jañ. Im renaaj lo nejin armej ej itok ilo kōdọ ko ilañ kōn kajoor im aiboojoj eḷap. Jilel eo eḷap enaaj jañ, im nejin armej enaaj jilkinḷọk enjeḷ ro an ñan jabōn ko emān in lañ in. Im renaaj kokweilọktok aolepen ri-kāālōt ro an jān jabōn ñan jabōn. Amen ke ro jeiū im jatū? Hallelujah. Ak etal wōt ilo title ṇe juon. 32 eoon jen kōnono kiiō. Koṃwin ekkatak jān wōjke piik eo. Wamour in ḷoor an im jino an eddek bwilōñ. Koṃ jeḷā bwe epaak iien māāṇāṇ. Ejja ilo wāween in wōt, ñe koṃij lo aolepen men kein, koṃ naaj jeḷā bwe iien eo epaaktok im epojak ñan jino. Keememej e bwe men kein aolep renaaj waḷọk ṃokta jān an mour in kiiō naaj mej. Laḷ im laḷ renaaj jako, naan ko aṃ rejāmin jako. Amen ke ro jeiū im jatū? Hallelujah. Āliktata ilo 36 ñan 44 eoon iuṃwin title ṇe juon, ejjeḷọk juon ejeḷā raan eo im awa eo. Jen kōnono kiiō, ijoke ejjeḷọk juon ejeḷā ñāāt eo raan eo im awa eo renaaj jejjet. Jab enjeḷ ro ilañ, jab Nejin, ak Jema wōt ejeḷā. Itok eo an nejin armej naaj āinwōt tōre eo an kar Noa. Āinwōt kar ilo raan eo ko ṃokta jān ibwijleplep eo. Armej raar ṃōñā im idaak, ṃaan im kōrā raar pālele naan wa eo. Ak raar jab jeḷā tōre men otemjej im rejako. Naaj wāween in ñe nejin armej enaaj itok. Ilo iien eṇ, ro eṃṃaan rej jerbal ilo jikin kallib naaj bōk juon im likūt eo juon. Ro kōrā renaaj jerbal in jikin irir naaj bōk juon im likūt eo juon. Kanooj kōjparok e, kōn ke koṃ jaje raan eo Irooj eo ami enaaj itok. Keememej e bwe eḷaññe irooj eo an ṃweo ear jeḷā ñāāt eo ri-kọọt eo enaaj kar itok, enaaj kar emmejrake ri-kọọt eo bwe en jab deḷọñ iṃweo ubōn. Kōn men in, koṃ kanooj pojak kōn ke nejin armej enaaj itok ilo awa eo koṃij jab ḷōmṇak enaaj itok ie. Amen ke ro jeiū im jatū? Aelōñ eo ṇe ṃaan bwe kakōḷḷe ko kein. Bwe kōkeḷọk jidik iar kōnono kōn baj wāween ad jeḷā, im jeḷā ko an rūtto ro ad kōn wāween en jerak im ad wōj itoitak ilo ṃaḷo ko ilo aelōñ ko ad. Ak kōjro ej itok ñan arro roñjake naan in Anij ilo an Anij katakin kōjro. Kōjro ejjab jeḷā ñāāt ko men kein aolep ren jejjet ak kōjro ejjab jeḷā āinwōt an Baibōḷ ba ejjeḷọk juon ejeḷā Raan eo kab awa eo. Kajjitōk arro in. Ñāāt eo? Ñāāt eo? Im ilo arro kajjitōk in doon, bōlen elōñ ro renaaj jino ebbeer kōn tōmak ko aer. Kōnke remaroñ in kariab naan in Anij. Ak keememej bwe ejjeḷọk juon ejeḷā raan eo. Ak kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj letok naan kein an bwe kōjro en jeḷā im kōjro en meḷeḷe. Naan kein an Anij raar jeje taujin iiō remootḷọk. Rainin rej kūrṃool naan kein an Anij. Ke laḷ enaaj ṃakūtkūt. Jej lo ilo nuuj ko ke naan kein me Baibōḷ ear kōnono kaki jet tōre remootḷọk rej ṃool im alikkar rainin. Bōtaab armej rej jab lukkuun meḷeḷe. Armej rej jab lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Ejjeḷọk aer ḷōmṇak im rewind i kōḷmānḷọkjeṇ ko aer ñan ta eo Baibōḷ ej kōnono kake. Kōn an ḷapḷọk mālōtlōt, enaaj ḷapḷọk nana. Enaaj dikḷọk, enaaj ṃōḷoḷọk iọkwe an armej. Kein kajuon, āinwōt an Baibōḷ kōnono kake. Kien eo eḷaptata, kwōn iọkwe Anij kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ. Im men eo aorōktata Anij ear jiroñ Moses bwe en jiroñ ri-jikier ro. Bwe Anij ejjab kōṇaan bwe jen kautiej juon men in kōṃanṃan ko ioon laḷ in. Anij ejjab kōṇaan bwe kōjro en likūt juon men ej bōk jikin Anij ilo mour ko arro. Rainin, ṃani ej bōk jikin Anij ilo mour an kajjojo armej. Ijo ewōr ṃani ie, armej eo ewōr an ṃani im eḷap men in jeraaṃṃan ie, armej renaaj likūti bwe ej juon irooj. Armej renaaj likūti bwe ej juon anij. Eḷaññe jenaaj lukkuun ekkatak kōn Baibōḷ ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn jet kiiñ ro im raar likūt er anij. Kein kajuon, kiiñ eo an Ijipt ṇa etan Pero. Aolep armej in Ijipt raar likūt bwe ejjeḷọk anij, anij eo ej Pero eo. Pero eo aer ak kiiñ eo aer ej armej ak rej likūti bwe ej anij. Kein karuo, men in jeraaṃṃan ko me rej waḷọk ipeḷaakin armej ro me raar mour ilo tōre kein. Ebar wōr juon kiiñ eo raar likūti bwe ej anij ilo Kalliṃur Ekāāl ak New Testament. Ilo an kar Kraist kab rijjilōk ro, ālikin an Kraist wea ñan laḷ. Bwe ear wōr juon kiiñ eo raar likūti bwe ej bar anij. Eo im ear lukkuun keeñtaan ri Kūrjin ro. Im Jon ej kōnono kake ilo an jeje kake ilo bok in Revelation. Ej etan ke armej in ṇa etan Nero, eo me ear lukkuun keeñtaan ri Kūrjin ro. Ekwe aolepen men kein rej waḷọk rainin. Armej rej likūt bwe men in jeraaṃṃan im ṃani rej anij ñan mour ko aer. Ekwe ṃōttan kōmeḷeḷe ko kein Baibōḷ ear kōnono kaki im Anij ejjab kōṇaan bwe ejjeḷọk juon men en bōk jikin Anij. Ke ro en jab kōṃanṃan ñan kōjro annañ ko ioon laḷ, lañ kab iuṃwin laḷ, bwe ren bōk jikin Anij ñan mour ko arro. Raan ko kein im aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷe ko kein. Im raan ko kein Baibōḷ ej kōnono kaki. Im nuuj ko kōjro ej loi reḷap rainin. Aelōñ ñan aelōñ rej juṃae doon, aelōñ in kiiñ ñan aelōñ in kiiñ. Meḷeḷein aelōñ in kiiñ, aelōñ ko rekajoor reḷap, aelōñ ko reḷap, laḷ ko reḷap, rej juṃae doon. Ekwe Baibōḷ ear kōnono kaki men kein ṃokta. Jete epepen, jete iiō. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōjro eo Anij ejjab ṃōk ñan an karoñ kōjro. Ṃokta jān an raan eo jejjet, innām aolepen men kein otemjej Anij ear karoñ kōjro renaaj jejjet kūtier. Im letok ñan kōjro bwe kōjro en jeḷā im kōjro en kappojak ilo arro pād in mour. Kōjro ej reiṃaanḷọk im laḷ in ej bar reiṃaanḷọk ilo an kōnono kōn juon iaan men ko me Revelation ej kōnono kaki. Ke ilo tōre eṇ Juon wōt men kōjro naaj mour kake. Ej system in mour eo kōjro naaj mour kake ilo tōre in ke juon men eo me elōñ ri mālōtlōt ro im scientist ro rej kōnono rainin. Ke ewōr juon jime eo armej renaaj mour kake. Kōjro ar mour kōn ṃani pepa ilo jet iiō remootḷọk. Check, eḷak, kōjro ḷak kōḷḷā, kōjro itok im jāniji check ko arro. Rainin eṃōj letok card, edikḷọk kōjerbal pepa, kōjro ej device wōt, jān ej kātok ketak ilo mejatoto. Kōjro jab lo ia, jen lo an back end, driver tok ñan ijo, driver ḷọk ñan ijiet, driver ḷọk ñan ijiet. Bwe men in ej annañeḷọk. Ke juon jime eo me elōñ ri mālōtlōt ro rej kōnono kake rainin. Ke kwōnaaj likūt ilo ānbwinnūṃ im kwōnaaj kōjerbale ilo jabdewōt wāween. Enaaj bōk jikin identity eo aṃ ak ID eo aṃ. Enaaj bōk jikin aolep men ko otemjej. Social ko aṃ, ṃani ko aṃ, men in jeraaṃṃan ko aṃ, etaṃ im jabdewōt wāween. Ekwe, Baibōḷ ej kōnono kake rainin, men in me laḷ in ej kōnono kake ke ilo aelōñ kein repojak kōṃṃane. Eḷaññe enaaj lōñ kakōḷḷe in ilo mour eo aṃ ilo ānbwinnūṃ, kakōḷḷe eo jeje ioon deṃōk. Ej baj ba jeje ioon deṃōk ilo ānbwinnūṃ. Bwe deṃōm ijo ej connect Jetōb Kwōjarjar. Ej ḷoḷātāt eo aṃ. Mour eo aṃ, aṃ wūjlepḷọk kwe. Kwō kakōḷḷe kein eṃōj jino waḷọk rainin. Armej rej rekabwide tarpok. Armej rej rekabwide jemeḷeḷe. Ak ro jeiū im jatū, eṃōj an Anij kūr kōjro, eṃōj an Anij kāālōt kōjro. Im kōjro ej jab bar kijajeḷọkjeṇ. Kōjro ej ri jeḷāḷọkjeṇ rainin. Im ewi wāween? Eñin bwe kōjro en kōpooj mour kein ad. Eñin bwe kōjro en kōppojak. Bwe aet elōñ ro renaaj joḷọk tōmak ko aer ilo tōre in. Rainin ilowaan eklejia, armej rej inepata im joḷọk tōmak ko aer. Amen ke ro jeiū im jatū? Bwe Baibōḷ ear kōnono kaki jet tōre remootḷọk. Ak edik an armej kōḷmānḷọkjeṇ. Kōnke armej rekōṇaan bwe ren utiej ilo mour ko aer. Ejjeḷọk eṇ ekōṇaan roñjake naan in Anij. Ejjeḷọk eṇ ekōṇaan kwaḷọk yokwe ilo mour eo an āinwōt an ba, kwōn yokwe Anij kōn aolepen aṃ, kōn aolepen aṃ ḷoḷātāt, kōn aolepen aṃ kajoor. Ejjeḷọk eṇ ekōṇaan yokwe ro ri tōl. Armej rekōṇaan kōttōpar ṃaan. Armej rekōṇaan kōttōpar bwe etaer ren emmejaja. Kwōn jab kōṃṃan bwe kwōn āinwōt kiiñ rein me raar bōk jikin Anij ilo mour ko aer. Anij ejjab kōṇaan bwe kōjro en utiej. Im Anij ejjab kōṇaan bwe kōjro en mour kōn mour in utiej. Ak Anij ekōṇaan bwe kōjro en mour kōn ettā ilo arro pād im mour iṃaan mejān Anij eo me kōjro ej kile ke e wōt ej arro ri lọmọọr im ri tōl. Im armej ro me rej jab meḷeḷe rainin ilo aer kalimjek men kein, rej jab kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak ro jeiū im jatū, aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷe ko kein. Kōjro aikuj pojak ṃokta jān arro ḷaenno. Kōjro en jab āinwōt ro me eḷaññe enaaj itok āinwōt an ba, ilo tōre in enaaj jilkinḷọk enjeḷ ro an emān ñan kona ko emān ilo laḷ in, bwe ren kokobaiktok ro ear kāālōt er. Aet elōñ ro kūr er, Baibōḷ ej kōnono kake. Bōtaab eiiet ro kāālōt er. Im kōj naaj koba ippān doon. Ak armej ro renaaj itok im pād ilo kweilọk eo an im pād ilo an itok im weaaktok ilo ioon kōdọọk, ej armej ro kāālōt er. Kōjro en jab armej rein me Jisōs ear ba Elukkuun jaje wōnṃaanḷọk. Ke rej jab armej rein me raar kwaḷọk ilo naan in eta ko aer, Irooj, kōm ar kajutakḷọk tiṃoṇ ro ilo etaṃ. Irooj, kōm ar ta kein otemjej. Ekwe ke rej jab armej rot kein, Irooj enaaj ba, elukkuun jaje wōn koṃ. Elukkuun jaje wōn koṃ. Bwe elōñ ro kūr er, bōtaab ejijet ro kāālōt er. Im kōjro en kōpooj wōt mour kein arro. Kōjro en ḷōmṇak bwe kōjro jab mour ioon laḷ in. Aolep men kein me kōjro ej kōjatdikdik kake, kōjro kake ioon laḷ in, men kein kōjro ban jolōti. Eḷaññe enaaj jejjet raan eo, ekwe ejjeḷọk juon iaan men kein enaaj lọmọọren kōjro. Men kein me kōjro ej kōjatdikdik kōjro kake, ṃweiuk, ṃani, men in jeraaṃṃan kein otemjej, reban bōk kōjro ñan lọmọọr. Im jen meḷeḷe ro jeiū im jatū, aolep men kein otemjej rej waḷọk rainin, ren kōnono ñan, rej waḷọk ñan katakin kōjro im kōnono ñan kōjro rainin bwe kōjro en kōppojak. Enōt in ejjab iien arro kiki. Iien arro ruj jān arro kiki, ro jeiū im jatū, ilo mour in Jetōb. Bōk ijo kuṇaaṃ ilo arro kajeededḷọk gospel eo. Bwe etōr eṇ. Etōr eṇ. Etōr eṇ arro kwaḷọk im tariṇae ilo tariṇae me Baibōḷ ej kōnono kake, ejjab ilo bōtōktōk im kanniōk, ak ej ilo jieb ko renana im mejatoto. Ewi bwe kōjro en kwaḷọk wōt yokwe ilo mour ko ad. Kōjro en tōltok armej ñan lọmọọr. Kōjro en kwaḷọk yokwe im maroñ eo an Anij ilo kōjro. Kōjro en jab kalbubu maroñ eo ilo kōjro. Ak kōjro en jutak im romaak kōn mour eṃṃan ak mour in maroñ. Āinwōt an Baibōḷ kōnono kake. Ekwe eñin ro jeiū im jatū, kōjro ke raar kobatok rainin, jen keememej bwe naan kein Baibōḷ ear kōnono kake 1,000 iiō remootḷọk. Rainin rej kūrṃool rainin. Im elōñ ro raar kōṇaan bwe ren lo men kein. Ak kōjro ri jeraaṃṃan bwe kōjro maroñ in tōpar men kein im loi. Ejjab bwe kōjro en loi wōt im bwilōñ kaki. Ak kōjro en loi im kōpooj mour kein arro. Aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷe ko kein. Wāween kein kakōḷḷe ko Baibōḷ ear kōnono kake. Bwe ren lewōj ñan eok juon kōḷmānḷọkjeṇ bwe kwōn kōpooj mour ṇe aṃ. Bwe ren lewōj ñan eok juon kōḷmānḷọkjeṇ, juon bōklōkōt im juon jeḷā bwe kwōn kōpooj baaṃle eo aṃ. Enana wōt ñe kōjro naaj ḷak etal im ḷak jet, ajri ro nejid ro rej jab pād ijo kōjro ej pād. Ak kōjro ej jab pād ijo ajri ro nejid ro rej pād. Eñin, kwōj yokwe ajri eo nejiṃ, tōltok ajri eo nejiṃ ñan lọmọọr. Tōltok ajri eo nejiṃ im baaṃle eo aṃ ñan Anij. Bwe kōjro ej jab mour ñan kōjro make, ak kōjro ej mour ñan Anij. Bar juon alen, aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷe ko kein. Tōmak bwe emanij ilo arro kar riiti aolepen eoon kein im naan kein ilo an Matu record e naan kein an Jisōs. Jisōs in make ear kwaḷọk naan kein. Kōnke ej juon Anij in inne, ej juon Anij in rainin, im ej juon Anij in indeeo. Ejeḷā kōn iien otemjej. Ejjeḷọk juon ejeḷā. Ak Anij wōt ejeḷā kōn iien otemjej. Ekwe bar juon alen ro jeiū im jatū, naan in letok ñan kōjro, aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷe ko kein. Kōjro ej lo kakōḷḷe kein Baibōḷ ej kōnono kake. Etōr eṇ arro jutak ioon deerro. Etōr eṇ arro eṃṃakūt jān aolepen men kein otemjej rej wōj waan ko an mour in. Etōr eṇ arro jutak kōn gospel eo. Kajeededḷọk gospel eo ñan ro jeid im jatid. Eḷaññe ewōr ro jeid im jatid ilo an kapijuknen eo, raar kōṃanṃan ñan ankilaaer make. Kwō bōk ijo kuṇaaṃ āinwōt aṃ yokwe. Kwaḷọk ṃool eo. Kwaḷọk meram eo. Kwaḷọk iaḷ eo ejiṃwe ñan er. Āinwōt an Anij yokwe kōjro, letok naan kein an ñan kōjro. Kōn kōjro en mour im pojak raan otemjej. dāpij wōt ilo arro dāpij wōt ilo būruorro tōmak bwe juon iien juon raan kōjro naaj jelṃae ilo ailikin kiiñ eo an. Ijo me ejjeḷọk liṃo, ejjeḷọk jañ, ejjeḷọk matōrtōr im ejjeḷọk ñiḷaḷḷaḷ. Ej ṃōṇōṇō jān raan ñan raan. Bōtab ewōr wōr juon jikin eo me ro rej jab pokake naan ko an Anij. Naan kein an Anij itok ñan kōjro raan otemjej, iien otemjej, Sunday otemjej. Bōtab eḷaññe ejjeḷọk roñjake im pokake, juon men eo me Anij ejjab kōṇaan. Eḷaññe jej keememej ro jibwid im jiṃṃaad, armej ro ṃoktata, ta eo ear bōktok ñan er bwe ren etal jān jikin kwōjarjar an Anij? Ta eo bwe ren kōṃṃan bwe ren etal jān iṃaan mejān Anij? O, kōn jab pokake. Im eḷaññe kwōn jab pokake ilo mour eo aṃ, ekwe ewōr juon jikin eo me ej abjite jikin in me ej ba ejjeḷọk ñiḷaḷḷaḷ. Ekwe ijin ej jikin ñiḷaḷḷaḷ, jikin matōrtōr otemjej, jikin eñtaan otemjej. Ekwe Anij ejjab kōṇaan bwe kōjro en ilọk ñan ijin. Bōtab eṃōj kōpooj ñan ro me rej jab pokake, ro me rej jab tōmak, ro me rej jab roñjake naan in Anij. Kaṃṃoolol Anij bar juon alen kōn naan in. Aelōñ eo ṇe iṃaan bwe kakōḷḷe ko ke. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ak ṃokta jān arro keidi ke jar, ikōṇaan bwe kōjro en bar jutak ippān doon im al juon al eo me kōjro naaj kōjeṃḷọk iien in. Kōpeḷḷọk ippa ñan 303 nōṃba eo kōjro naaj ippān doon im kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan ilo ālikin raelep. Juon jutak ippān doon ilo arro kautiej Anij im nōbar e im bōktok jeṃḷọkin iien kabuñ in ad kōn 303 nōṃba. Ilo bok in al in 303. Juon jutak ippān doon ilo arro naaj al im kautiej Anij. Anij jab kwe eo ṃōṇōṇō bwe eḷap jān men ro ba enaaj jelkōttok wōr nejin. Bwe kōkatōl ko kein. Jouj im pād doon im kōjeṃḷọk kōn jar eo an Jisōs. Jouj jar kiiō. Jemem ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan an kōḷaap ilañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin, kōḷmānḷọk an kōm kōjām rainin, jeorḷọk am wōj ṃuri ippaṃ, āinwōt kōm ar jeor an armej ṃuri ippem. Jab kōtḷọk kōm ilo kapo, ak lọmọọren kōm jān wānōk. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs.